Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Millet telekanalında seyahatlarnı sevgen Heşteg işte yayını ve biz kene de sizni ayrette qaldırmağa azırmız. Bugün programmamızda. Heşteg işte Qırımnıñ bol bereketli çöl taraflarında. Qurman rayonı aqqında umumiy malümat. Qurman qasabasınıñ tarihınen yerli müzey tanış ete. Heşteg işte qasabanıñ merkezinde ve güzel istiraat bağçasında. Qurmannıñ camisi ve Hafızler medresesi. Rayonnıñ eñ büyük qasabalarından birisi Büyük Onlar. Bütün Qırımğa belli olğan qasabanıñ milliy mektebi. Büyük Onlar yanında yerleşken meraqlı Alabaş Qoñrat köyü. Qırımnıñ baylığı tek ulu dağlarnen, deñiznen ve faal inkişaf kurortlarnen sıñırlanmağan. Qırımnıñ başqa regionları da farqlı saalarda muvafaqiyetligini qazanalar. Demek, bugün biz Yaltağa degildir, Kefege degildir, tamam Qırımnıñ merkezinde yerleşken Qurman rayonına yol alamız. Demek, bugün Heşteg işte yayını Qırımnıñ çöl taraflarda. Sır degil ki, bu yerler turistler arasında pek populâr degil, amma Qurman rayonı Qırımnıñ merkezinde bulunğanı sebebinden Qırımnıñ er bir köşesine yete bilesiñiz. Rayon Qırımda, daa da doğrusı, Qırımnıñ merkezinde yerleşe desek, yañlış olmaz. Deñizge çıqışı mında yoq. Yerli iklimi köy hocalığınıñ inkişafı içün pek kelişe. Şunıñ içün bu tarafları tamam bu saada pek muvafaqiyetli. Rayon bürtükli, yani zernovıy medeniyetlerniñ östürilmesi ve işlenüvinde Qırımda yüksek köstergiçlerge yetti. İçtimaiy-medeniy ayatı da Qurmanda yahşı seviyede. Meraqlı fakt, internet menbalarına köre, Qurman rayonında 91 200 insan yaşay eken. Şu cümleden, bu köstergiçlerge köre, yani insanlarnıñ çoqluğına köre, Qurman rayonı Qırımda ekinci yerde turmaqta. Qurman rayonınıñ çölleri ise ayrı diqqatqa lâyıqlar. Alimlerniñ qayd etkenine köre, bu taraflarda 2500 ösümliklerniñ çeşiti bar eken, olardan bazıları endemik sayıla. Şu cümleden, botanikanen oğraşqan insanlar içün Bu çöller pek meraqlı olur. Eñ meraqlısı, bu taraflarda lâlelerniñ östürilüvidir. Tek tasavvur etiñiz, atta Gollandiya mütehassısları qayd ettiler ki, bu taraflar lâlelerniñ ösmesi Gollandiyağa baqqanda daa da kelişikli eken. Rayon aqqında umumiy malümatını aldıq, şimdi ise tamam onıñ merkezine yol almağa teklif etemiz. Yayınımız Qurman şeer şekilinde qasabasında. Keliñiz, tanış olayıq. Qurman qasabasınıñ teşkil etüv vaqıtı dos-doğru belli degil. Tamam böyle içtimaiy menbalarda yazıla. Qasaba aqqında ilk tasdıqlanğan hatırlavlar 1865 senesi peyda oldı. Şu malümatqa binaen, Qurmannıñ yaşı 150-den büyüktir aytmaq mümkün. 1945 senesine qadar qasaba Qurman Kemelçi serlevasını taşıy edi, yaşağanlardan çoqusı tamam qırımtatarları edi. tarihı aqqında bilmege isteseñiz, mıtlaqa onıñ yerli müzeyini ziyaret etiñiz. Onı tapmaq pek qolay, çünki o qasabasınıñ merkezinde yerleşti. Musafirleri içün öz qapılarını müzey 1995 senesi açtı. Al-azırda bir qaç salonında rayonnıñ tarihı numayış etilgen. Er bir salon, bu Qurman qasabasınıñ tarih parçasıdır. Müzey hadimleriniñ qayd etkenine köre, müzeyni sıq-sıq yaş nesil ziyaret ete ve bu, elbette ki, quvançlı bir aldır. Müzeyni ziyaret etip, siz köyniñ tarihınen bağlı olğan meraqlı ikâyelerni diñley bilesiñiz. Mında bir qaç salon çalışa, bundan da ğayrı ekskursiyanı sizler içün müzey hadimleri keçirecekler. 1874 75 senesi Qurman köyüniñ faal inkişafına issesini qoşqan müim bir vaqia yüz berdi, yani Aqyardan Qırımnıñ bir çoq noqtalarğa demir yol quruldı, bu köynen de o keçe edi. Bu ise Hurman qasabasınıñ merkeziy meydanı. Mında bütün büyük merasimler olıp keçe. Tamam onıñ yanında güzel istiraat bağçası yerleşti. Bağçada kezip, meraqlı bir stend körem. Mında Qurman rayonında doğğan qaramanları aqqında yazılğan. Olar arasında Sovet Birliginiñ qaramanı Üzir Abduramanov. O, 1916 senesi Qurman rayonında yerleşken Cağa Memiş köyünde doğdı. Qasabasınıñ gerbında ise boğday başaqları numayış etilgen. Altın boğday bu topraqlarnıñ bereketini timsal ete. Belli olğanı kibi, şu taraflarnıñ iqtisadiyatınıñ temeli tamam köy hocalıqtır. Dostlar qasabasınıñ merkezinde biz ise meraqlı abideni rast ketirdik ve bu Qırım boğdayğa abidesidir. Evelsi aytqanımız kibi, tamam bu medeniyet şu region içün pek emiyetlidir. Hurmannıñ güzel Allahnıñ evi Mekke camisi adlandırılğan, şübesiz, qasabasınıñ eñ acayip ve müim qurulışlardan birisi. Qasabada çoq dindaşlarımız yaşay, şunıñ içün cuma namazlarında, iftarlarda, bayramlarda cami rıqma-rıq insannen tolu ola. Allahnıñ evi 1999 senesi açıldı. Bundan da ğayrı, 2007 senesinden başlap caminiñ territoriyasında Hafizler medresesi çalışmaqta. Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresi yanındaki Hurman qafizler mektebi tek Qırım içün degil de, Rusiyeniñ qomşu subyektleri içün unikaldir. Bütün Qurannı ezberden bilgenlerge hafizler ya da hafiz al-Quran deyler. Yani medresege kelgen balaçıqlar Allahnıñ ve ocalarnıñ yardımınen tamam bu maqsatqa irişeyler. Balalar medresede üç yıl devamında tasil alalar. Dostlar, tamam Qurman rayonınıñ taraflarda belli yazıcı, terciman, jurnalist Ervin Ümerov doğdı. Yazıcınıñ tuvğan köyü Yenisala şimdi Rogovaya adını taşıy. Dostlar, şimdi ise biz Qurman rayonında yerleşken eñ büyük qasabalarından birisine yol alamız. Onıñ serlevası Büyük Onlar, yani Oktâbrskoye. Büyük Onlar oñaytlı ve faal inkişaf etken şeer şekilinde qasaba. Bu, qırımtatarlarnıñ toplu yaşağan yeri dep aytmaq mümkündir. Bundan da ğayrı, yerli sakinlerniñ vatanperverligi aqqında bütün Qırımda bileler. Büyük Onlar aqqında ilk hatırlavlar 1784 senesi añılıp keçe. Qırım Rusiye imperiyasınıñ erkânına kirgen vaqtında Büyük Onlar köyü Aqmescit qaymaqanıñ Taşlım qadılığına kire edi. 1957 senesi şu köy qasaba statusını ala. Kerim Cami Şerifi ibadethanesi 1994 senesi quruldı. Qırımtatar halqı Vatanğa avdet olğan zamanları bu Allahnıñ evi qurulğan ilk camilerden birisi oldı. Evelsi aytqanımız kibi, Büyük Onlarnıñ halqı pek vatanperverli. Mayısnıñ on sekizinde bu abide yanında em yaş, em qart toplana. Şu cümleden, tamam bu yeri yerli qırımtatar halqnıñ birlik timsallerden birisi oldı. Büyük Onlarnıñ İsmail Gasprinskiy adına milliy mektebi ayrı diqqatqa lâyıqtır. 1993 senesi olıp keçken mektepniñ açılışı Qırımğa avdet olunğan qırımtatar halqı içün aqiqiy tarihiy vaqia oldı. Tamam Büyük Onlar yanında Alabaş Kanrat adlı köy yerleşti. Onı tatta Büyük Onlardan ayırmaq qıyın. Alabaş Kanratta PMK adlı rayon bar ve bu qırımtatar halqnıñ toplu yaşağan yeri. Bundan da ğayrı, PMKda soqaqları qırımtatar halqnıñ ulu qaramanlarınıñ adını taşıylar. Bu soqaqnıñ adı, misal olaraq, Alime Abdinanova. Bu soqaq ise Amethan Sultannıñ adını taşıy ve körgeniñiz kibi, er bir soqaqta qaramanına bağışlanğan mına böyle hatıra tahtası yerleştirildi. Ve elbette ki, sayğılı seyirciler, bizim tarihımıznı sizler içün daa da güzel şekilde köstermek içün ve bizim yaşlarımıznı tamam bu kibi yerlerge, tamam bu kibi güzel soqaqlarğa celp etmek maqsadınen tamam mında bizim aneneviy bahşışımıznı qaldırmaq isteymiz. Alabaş Kanratta da din cemiyeti içün mına böyle cami çalışmaqta. Bundan da ğayrı, tamam mında diniy dersler de olıp keçe. Dostlar, Vatanımıznıñ er bir köşesi halqımıznıñ keçmişi ve kelecegi ile bağlıdır. Şunıñ içün yarımadamız aqqında ne qadar çoq bilsek, o qadar yahşıdır. Qırımdan güzel yer yoqtır, buna emin oluñız. Millet telekanalından ayrılmañız ve heşteg qoymağa unutmañız.